Dumela. Dumelang ke Sontaha. Ke Sontaha. Ha ona hore nka le tlohella. Ke Sontaha. Ke tsatsi la baloi. Ke Sontaha. Ke Sontaha. Ha ona mohlang ke tla le tlohellang ka Sontaha. O tlisa ha nka le tlohella ka Sontaha, tla be ke ntse phoso. Hobane jwale baloi bana ba tseba hore mohlae ka Sontaha ha re tswa kerekeng kapa pele re kerekeng, tlamehile re utlwe ka Skhothen hore na a ba reng jwale. Bona wa bona ntse o phela bophelo ba hao o ntse o shebile hore mang o reng, mang o etsa jwang. Ona mo tla yang teng ngwaneso. Ha ona ho teng fela mohlang o hlokaetseng tla be ba bua oh rest in peace, oh if not, if what. Hai bona entse tjenana, hai bona entse tjenana. Bona etsa se thabisang bophelo ba hao, se thabisang pelo ya hao, hobane bophelo bo ha ba signa contract. Ke re le batswadi ba rona ha ra signa contract le bona, hobane ha ra ba kopa hore ba re tlise lefatsheng. A ke ngwaneso. Jwale wena o ntso stressitse ka hore rangwana o reng, ragadi o reng, bo makhelwane ba reng, ko o tshaba le o kena relationshiping e ntjha ka baka la hore ba tla o bitsa ka hore wena o stratmat. A ke batla o bitsa ka stratmate. Jwale o so tshaba ko lo fetola tse ding tsa dintho, ko o so tshaba lo qoma, o tshaba lo tsamaya ka baka la hore batho ba bua ela ngwaneso. Ela motho etseditse ho bua. Motho etseditse ho bua. Empa rona batho re bua hampe. Bothata ke bo. Jwale ntho ke tla o jwetsang yona, a ke rona o kula ngwaneso dilemo tse fetileng. O kula ba o tsheya batho. Jwale o tshaba ho tswa hobane wena o lositse weight hobane o kula. O tla gaina weight ka o dula ka tlung. E tla o gainisa weight ntho ya rona o dula ka tlung. Ke o iketsa jalo. Ha o sebetse, dithaka tsa hao di a sebetsa, dithaka tsa hao di tsamaya ka dikoloi, dithaka tsa jwale does that mean tlamehile o dula ka tlung? Does that mean tlamehile o dula ka tlung o shebe bo Skhothen Facebook le tshare le mantsibuya o sa batle ho sheba bophelo ba hao ko o ipatlanya ngwaneso. Ha re hane mosebetsi ho thata, empa ko etse se seng. Ho thata ho sebetsa, ho thata ho batla mosebetsi. Ke re le batho ba badileng ba dutse fatshe, empa skaneletsa baloi chance. Kore etsa hore baloi ba ska robala ngwaneso. Nna moloi a ntjhebileng ha robale ngwaneso. Kore le ntho enngwe le enngwe ke etsang ke etsa sure hore moloi ha robale. And ha se robale tje ke a thaba. A utlwisisa? Moloi o tlo robala mohlang ke wileng fatshe pu. Ena ona mohlang ke tla wa ngwaneso. Ka ba tshweneng ba ntswetse kaofela bona ha ona mohlang. O utlwa e tlhotlhora nganaso. E tlhotlhora ngwaneso, e tlhotlhora ema mo fatshe. Hobane sofa yo dutseng yona ha ina dikarabo. Sofa o dutseng ho yona ha ina dikarabo. O utlwa bethe yo o ntse o jikeleza o yona o sheba kwa o iphunya lesoba. Ko o etsa lesoba ha ona hore tla o fa dikarabo. Ema mo fatshe. Mazulu a tla ntshwarela ka jelle. Ke Mosotho ka